Bonjour, et nous revoilà pour la vidéo que je numéroterai numéro 102. Je viens en fait à l'instant d'enregistrer la vidéo numéro 101, mais comme elle est très longue, je ne suis pas du tout sûr qu'elle va pouvoir se télécharger aujourd'hui, 16 mars. Donc peut-être qu'en fait la mise en ligne se fera dans le désordre. Je vais donc essayer de faire une vidéo plus courte et du coup ne pas perdre plus de temps en discussions oiseuses et en précisions oiseuses. Donc c'est la numéro 102 qui sera probablement mise en ligne avant la 101 et je vais saluer l'édition en NRF Poésie d'une anthologie personnelle, c'est-à-dire d'un choix de poèmes fait par l'auteur lui-même, du grand romancier tchadien d'expression française Nimrod, dont je ne savais pas d'ailleurs qu'il avait, enfin en tout cas j'avais certainement su qu'il était aussi poète, mais je n'avais jamais lu ses poèmes. Et donc voilà, un recueil dont je vous recommande vivement la lecture. Et comme c'est toujours bien la semaine, la quinzaine du printemps des poètes qui célèbre l'Afrique, eh bien je vais vous proposer une traduction du premier texte, ici, qui s'intitule « Au ciel ». Je tiens en haute estime ce fils de chien, qui me fait aboyer dans la cité solaire. Malheur à cette bouche mienne, qui aboie. Malheur à cette bouche mienne qui fait honneur aux aboyeurs. Je me suis découvert grandiloquent, sous des ponts grands, foutraques. Je cherchais à dire la course vers l'avenir, lorsque le banyan s'élève à la verticale de l'azur. Ce poème est écrit en 12 distiques non rimés. Je ne sais pas si on le voit ici à peu près, on voit à peu près comment ça se présente, voilà. Et bon, il y a évidemment quelques éléments sur lesquels il faudra retravailler, pour lesquels une traduction sans filet improvisée ne peut suffire, notamment foutraque par exemple. Je sais tout de suite que je ne vais pas trouver de traduction qui conserve tout à fait le sens et le niveau de langue précis de foutraque, et encore moins une allitération qui serait peut-être possible de récupérer avec pont ici. Alors, il n'y a pas d'allitération entre pont et foutraque, mais il me semble qu'il doit y avoir un adjectif qui peut permettre une allitération avec bridges, bon, pour récupérer un peu de poéticité. Au ciel, in the sky ou in heaven. Mais je pense que j'irai plutôt vers le sens non religieux, afin de conserver presque la surprise finale, la chute finale du poème. In the sky. Je tiens en haute estime ce fils de chien qui me fait aboyer dans la cité solaire. I hold in high esteem that son of a dog who makes me bark in the Sun City. Et je propose d'écrire Sun City avec un S majuscule et un C majuscule, qui ne sont pas présents dans l'original, mais je trouve ça préférable à The Sunny City ou The Sun's City. The Sun City. Malheur à cette bouche mienne qui aboie. Woe to my... Alors, cette bouche mienne, qui est évidemment une tournure extrêmement empoulée, extrêmement lyrique, extrêmement archaïque aussi. Alors, woe to this mouth of mine est un petit peu trop courant, finalement trop familier. On trouve ça notamment dans l'anglais de l'époque élisabéthaine ou jacobéenne, this my mouth, et peut-être qu'on pourrait risquer cela. Woe to this my mouth, which is barking. Malheur à cette bouche mienne, woe to this mouth of mine, ou this my mouth, selon la solution que l'on a adoptée, qui fait honneur aux aboyeurs, which honors the barkers, ou those who bark. Je me suis découvert grandiloquent sous des ponts grands foutraques. I have found myself to be... Alors, est-ce qu'on dit grandiloquent? Bombastic, peut-être bombastic. I have found myself to be bombastic under great shambolic bridges, peut-être, chaotic bridges. Je ne suis pas trop sûr qu'en fait shambolic veuille dire ça, en fait c'est un mot, c'est un adjectif qui m'est venu comme ça, mais je ne suis pas sûr de le maîtriser à 100%. On verra ça peut-être avec la version finale, si je mets par écrit une version finale. Je cherchais à dire à la course vers l'avenir. I was trying to... to voice peut-être. I was trying to voice the rush to the future, the rush towards the future, lorsque le banyan s'élève
à la verticale de l'azur. Alors ça, il se trouve que Banyan, je le sais, c'est Banyan avec un Y, c'est la seule différence avec le terme français. When the banyan rises up. À la verticale de l'azur, ça c'est pas évident du tout, parce qu'on dit azurian, ça, il y a un adjectif, ça, je sais pas, azure. Est-ce qu'il y a un nom autre que heaven peut-être? Ce sera peut-être heaven en fait, heaven ou heavens au pluriel, l'azur. À la verticale de l'azur, donc when the banyan rises up along the vertical lines of heavens. Bon, pas très sûr ni très convaincu par cette proposition pour le dernier distique. Il y aura peut-être une version, peaufinée, écrite en dessous, dans la légende de la vidéo, et puis peut-être aussi sur le blog. Voilà, bonne fin de journée ou bonne nuit, je ne sais pas.